Le crénilabre paon, espèce dite endémique de Méditerranée, mais que l'on peut également retrouver en Atlantique. Des Pays Basques jusqu'au nord-est de l'Afrique, en passant par Gibraltar. Ce sont les couleurs de ce poisson qui attirent notre attention. Sa robe est teintée de vert et de jaune, où se dessinent 3 bandes horizontales, plus ou moins visibles, nuancées de rouge et de bleu. Uniquement les mâles sont dotés de cette jolie parure couleur paon. Les femelles, quant à elles, sont plutôt gris-marron et leurs 3 bandes horizontales sont brun foncé. On peut confondre ces dernières avec le crénilabre cendré, qui dispose d'une robe similaire légèrement plus pâle. Pour les différencier, il faut regarder au niveau de la tête. Les crénilabres paons sont munis d'une bande foncée en forme de V qui relie les 2 yeux. Le mâle est également plus grand. Il peut atteindre 40 cm alors que la femelle dépassera rarement les 25 cm. Tous les deux ont des lèvres pulpeuses et une bouche capable de s'agrandir et s'allonger pour capturer leur proie. Son alimentation se compose de petits invertébrés tels que les oursins, les mollusques bivalves comme les moules, les crustacés ou encore les vers. Afin de trouver ces succulents repas en quantité, le crénilabre vit près des fonds rocheux et des herbiers de Posidonie, là où la vie marine est riche. Cet environnement lui offre également un excellent terrain de jeu pour se camoufler grâce à sa capacité à changer de couleur. S'il devient plus pâle et que ses nuances s'estompent, cela signifie qu'il a peur, qu'il sent un danger. Pendant les 15 années de sa vie, il évoluera proche de la surface et dépassera rarement les 25 mètres de profondeur. Au printemps, la couleur des mâles, en particulier le rouge et le bleu, se font encore plus intenses et flamboyantes. Ça annonce la période de reproduction qui débute en mars et se finit en août. C'est le mâle qui va s'occuper de tout. Il commence par tapisser une petite grotte d'algues qui sera le nid de ses futurs enfants. Ensuite, place au parade nuptial. Si la femelle est séduite, elle pondra ses œufs dans ce joli nid et s'en ira, laissant le mâle protéger ses futurs crénilabres paons. Mais d'autres mâles peuvent convoiter ce lieu de vie et prendre la place du père. Auquel cas, ce dernier partira et tentera de voler le nid d'un autre de ses congénères. Il n'est pas rare de croiser cette espèce statique à la verticale dans l'eau. Cette position indique au petit labre à queue noire ou au labre nettoyeur le moment de venir lui faire une beauté. C'est l'instant nettoyage. Le crénilabre paon est régulièrement parasité par des petits vers plats ou des crustacés isopodes qui se nourrissent de son sang. Il est donc important pour lui de s'en débarrasser. Ce petit prédateur, plutôt sociable et peu farouche, est connu sous plusieurs noms. Le rouquier, la vieille ou encore le roucaou. À bientôt pour de nouvelles aventures sous-marines.